yn stuck mewn traffic, ac felly oedd yr ail organydd bron yn stuck mewn traffic, ond mae wedi cyrraedd nawr, ac mae'n ambell un dwi ddim yn gyfarwydd. Dwi'n mynd i ymarfer rhain, felly bydd rhaid i ni ganu'n well heno yma. Falle fydd yr organydd yn cyrraedd ar ryw bwynt, ond gen i weld. Felly bydd rhaid chi roi 100% i ganu'r cyrolau heno yma. Wel, gyda'ch ni ddechrau trwy ganu caro rhif 22. 22, o deuwch ffyddloniaid oll dan orfoleddi, o deuwch i Fethlem Dref, wele fe anwyd brenin yr angylion. 22, gwni sefyll i ganu hon. Gobeithio ar eich sedder, os oni bai bod chi wedi cael nhw'r dod i mewn, fe fyddwch chi wedi derbyn y cerdiau sydd yn rhoi gwahoddiad i chi'n amrywiol gyfarfodydd ni, ac hefyd mae yna galendrau ar gael, felly os ydych chi ddim wedi cael calendar, newch chi'n siŵr bod chi'n cael un cyn mynd. Ond ar y cerdiau yma, mae yna sôn am ein cyfarfodydd arferol sydd yn cael ei chynnal bob prynhawn Sul am hanner awr wedi 3. Ac felly, os ych chi ar gael, ac yn ymuno gyda ni yna, mae yna oedfa bregethu, oedfa traddodiadol, emynau, darlleniad o'r ysgrythyr, gweddi ac pregeth. Ac mae yna luniaeth ysgafn hefyd ar ôl
bob oedfa drws nesaf yn y neuad. Ac os ych chi ddim yn gallu mynychu'r cwrdd ar Bnawn Sul, yna fe allwch chi ymuno gyda ni'n fyw ar y we. Bob oedfa yn cael ei ddarlledu'n fyw ar y we, ac hefyd mae modd gwylio unrhyw oedfa sydd wedi cael ei chynnal yma, unrhyw adeg ar yr un wefan. Mae pob oedfa, mae yna fideo, a chi'n gallu gweld a chlywed pob oedfa os newch chi fynd i'r wefan. Felly chi'n gallu ymuno gyda ni'n fyw, ac hefyd gwylio ar ôl, ond mae'n lot yn well os chi'n gallu bod yma yn y cnawd, ac felly allwn ni fwynhau eich cwmni yma. Felly mae croeso chi ddod bob Prynhawn Sul am hanner awr wedi 3, ond hefyd un oedfa arbennig arall, noswyl y Nadolig, yn hwyr iawn yn y nos, chwarter wedi 11 i groesawu y Nadolig. Felly byddwn ni'n cynnal ein hoedfa Nadolig y bryd hynny, sef nos Iau 24 wrth gwrs, felly dydd Dolig, ac felly 25, felly noson cynt. Ac eto, os ych chi ddim yn gallu mynychu'r oedfa honno, ond eisiau bod yma, ond mae'r amser yn rhy hwyr, mae modd gobeithio gwylio a ymuno gyda ni yn fyw ar y we pryd hynny hefyd. Ar ôl yr oedfa heno yma, mae yna luniaeth drws nesaf yn y neuad, felly croeso i bob un i ymuno gyda ni syth ar ôl i ni orffen ein gwasanaeth. Wel, gan i Carol arall nawr, tra'r ein heistedd, felly eistedd i gan i hon, fyddwn ni'n amrywio bob un Carol, ambell un yn sefyll, ambell un gawn ni eistedd i'w canu. Felly, yr un nesaf yw rhif 31, welen gwawrio ddydd i'w gofio. Dwi'n darllen o lyfr Eseia ar 9 benod
A dwy adnod, chweched a seithfed. Canis bachgen a wneud I ni, mab a roddwyd I ni, a bydd y llywodraeth ar ei ysgwydd ef, a gelwir ei enw ef rhyfeddol, cynghorwr, y diw cadarn, tad tragwyddoldeb, tywysog tag nefedd. A'r helaethrwydd y lywodraeth a'i dag nefedd ni bydd diwedd, a'r o'r seddfa Dafydd, ac ar ei brenhiniaeth ef i'w threfnu hi, ac i'w charanhau a barn ac a chyfiawnder o'r pryd hwn a hyd byth, sel arglwydd y lluoedd a wna hyn. Gadewch i ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O ddiw a thad yn harglwydd Iesu Grist, yr ydym yn diolch I ti am y fraint o gael troi atat, ac I ddoli di o ddiw yn dad ac yn fab ac yn ysbryd glân. Ac yn diolch I ti o arglwydd dy fod wedi'n harwain ni dy addoli di heno. Mae'n amser arbennig da ni'n gofio. Da ni'n cofio'r ymgnawdoliad. Da ni'n cofio'r geni gwirithiol. Da ni'n cofio geni gweredwr y byd. Yr arglwydd Iesu Grist. A diolch I ti amdano. Ac allwn ni ddweud y wir o calonnau. Iesu, Iesu, rwyt ti'n digon. Rwyt ti'n llawer mwy na'r byd. Mwy trysorau sy'n dy enw na thrysorau'r India I gyd. Oll yn gyfan, ddaeth I meddiant gyda'n diw. A diolch wedi ti o arglwydd I roi plentyn i'r byd. Y plentyn o ddiw. A fyddai'n yr un y brenhin oedd. Plentyn y byddai'n dioddau drosom ni. A chysgod y groes dros y cryd bach. Oedd o'n mynd I ddioddau, ac ar esgwyddau, fe roddodd yr arglwydd ein pechodau a'n hanwireddau ni I gyd, bob un, ac fe dalodd swm pechod, sef marwolaeth, yr oedd hyn o arglwydd y weithred rhyfeddol, ac eto fe dalwyd a ddyled yn llawn, ac yn ei fywyd, bu byw bywyd yn cyflawni cyfynion diw. Fe wnaeth hyn trosom ni. A da ni'n gofyn I ti o arglwydd I'n helpu ni sylweddoli rhyfeddod hyn am bod ni yn troi ata ti mewn ei difeirwch a ffydd ac yn ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist ac yn derbyn o'i heilionus law y pethau hyn fel y byddwn ni dderbynio ger bron y tad. Diolch am fy ddeiant. Ond I diwedd beth gwerthfawr arglwydd, mae ddeiant o blaen diw a tragwyddoldeb o'n blaen ni a bod y drwgroes mewn gwirionedd yn agor y drws i'r nefoedd wen. A diolch I ti am y beth ydyn ni'n credu. Gwag iawn yw'r byd heb yr arglwydd Iesu. A llawn o fod lonrwydd I o'i calonnau gyda'r arglwydd Iesu. Rho felly o arglwydd ar yr amser hyn o flwyddyn, y bydd pobl yn meddwl mwy amdana ti, fyswn I ddim yn gwrthwylebu I ni gofio mewn ffordd y mae'r rhain gwledda, mae'r hyn aros ar hynna, gadewch I ni wledda ar yr efengyl. A gweld tro ar byd, ac fel bydd ein gwlad ni, unwaith eto, yn wlad y gan o foliant I ddiw, ac yn troi y dywyllwch I oleuni, ac o feddiant Satan at ddiw. Clyw ein dywiniadau, ein deisyddiadau o ddiw, a bydd gyda ni mhob carol y ganwn, a pob peth a dywodwn, fel y bydd gogoniant I ti, yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist a'n gwaredwr. Amen. Wel, mae'n
organydd rhif 1 dydy nawr. Nid bod hwnna'n tanseilio organydd rhif 2 mewn unrhyw ffordd, ond i ni yn ddiolchgar. Ac o'n i'n meddwl, wrth siarad yn il ar y ffôn yn dweud, a wedyn clywed bod yna ddamwain, chi'n meddwl am bob oedfa sydd yn ni, a sy'n amheuaeth gen i, dyma siwr o fod un o'r pethau pwysica bedrwch chi wneud. Na, dwi'n ddim yn dyrchafu ni fan hyn, neu fi, neu'r capel, beth mae'n dyrchafu yw'r neges i ni'n ei rhoi. Ac chydig wythnosau nôl mewn pregeth Prynhawn Sul, dwi'n credu un o'r themau oedd sut y mae Satan yn ceisio rhwystro unrhyw beth sydd o Dduw. I ni yn sicr yn credu bod na fath un a Satan. Does dim amheuaeth am hynny. Mae pobl yn credu mwy mewn Satan ac yn credu mewn Duw. Mae ôl i law yn amlwg ar ein byd ni. Ac yn y bregeth, o'n i'n sôn am yn aml pan mae rhywun yn dechrau meddwl am dragwyddoldeb ac yn dechrau meddwl am ei henaid ac am farwolaeth ac am beth sydd ar ôl marwolaeth, yn aml iawn mae yna ryw rwystrau yn dod ar eu traws nhw i stopio nhw rhag meddwl. Rhywun yn galw, rhywun yn ffonio damwain neu tywydd garw neu beth bynnag yw gymaint o bethau sy'n gallu digwydd. Felly, o'n i'n meddwl wrth i'r oedfa yma ddechrau, oedd yna lot o bethau bach yn digwydd, o'n i'n meddwl, ydyn ni'n mynd i cael gwasanaeth? Ac o'n i'n meddwl, mae'n organydd ni ddim yn gallu dod ar straen arno fe yn y traffig, ddim yn gallu dod, ac ar i'w wraigau, siwr o fod yn gyrru. Ac yn meddwl am bethau felly, ac hyn a'r llall yn digwydd i rwystro unrhyw beth sydd yn o Dduw. Ac felly, falle, pwy a wyr. Falle bod hwnna'n rhyw neges i ni yma heno yma. Dyw Satan ddim am weld yr enw, yr arglwydd Iesu Grist yn cael ei ddyrchafu o gwbl. A falle gallwch chi feddwl, a fi oedd na rwystro i chi heno yma. Ond eto rhywsut neu gilydd i chi yma. Nifer oedd wedi dweud eu bod nhw yn bwriadu dod wedi methu, falle bod nhw wedi cael eu rhwystro. Pwy a wyr. Ond i chi yma, ac falle bod yna reswm am hynny. Mae yn noson o garolau, ni fwynhau carolau a wneud y pethau hyfryd yma, ond mae yna bwrpas uwch yn does i roi neges Iesu Grist. Felly, gewn ni ganu nawr, Carol rhif 9. Credu mai rhif 9 yw e. Ie, rhif 9, gen i eistedd i ganu hon. Dawel nos, sanctaidd yw'r nos, cwsg a gerdd, wain a'r hos, eto neffro, mae Joseph a Mair, faban anwyl, yng nghwsg yn y gwair, cwsg mewn gwynfyd a hedd, cwsg mewn gwynfyd a hedd. Gewn ni eistedd i ganu hon.
Ac yn ei ganu caro rhif 17 nesaf, cyn i ni cael ein hail ddarlleniad. Caro rhif 17 i orwedd mewn preseb rhoed creuwr y byd, nid oedd ar ei gyfer na gwely na chryd, y ser oedd yn syllu ar dlws baban Mair yn cysgu yn dawel ar wely o wair. Mae yn un cyfarwydd iawn, ond yn ddarlun rhyfeddol yn diwe, bod creawdwr. Oeddech chi'n gwybod mae Iesu Grist oedd creawdwr y byd. Gyda gair, fe roddodd e'r gorchymyn ac fe creuwyd y byd. Ac dyna beth mae gair Duw yn ei ddysgu, dyna beth mae e'n ei ddweud yn glir, bod Duw wedi creu y byd. Ac yna fod yr Iesu yn cael ei eni mewn byd fel hon ac mewn fath amgylchiadau. Mae e'n warth ond diwe, mae'n ofnadw, ond eto i gyd, dyna i chi arwydd o gostyngeidrwydd ac yn y blaen. Ac mae e'n hanes, nid stori. Gobeithio nad oes un yn credu mai stori yw hon. Hanes. Mae e'n rhywbeth sydd wedi digwydd. Lle dath mab Duw a cael ei eni yma yn y fath ffordd, yn y fath le, ac yna gwynebu'r fath atgasedd. Chi'n meddwl am ymateb Herod a'r fath greulondeb, ei fod gymaint o gasineb tuag at mab Duw, eisiau dinistrio babanod hynny, ac i chi'n meddwl eisiau dinistrio mab Duw ei hun, yr un oedd yn mynd i fod yn frenin. Ac o'n i'n meddwl wrth ystyried hynny. A fydde fe'n wahanol petai'r Meseia heb ddod eto ac yn mynd i ddod i'r oes yma. Petai'r oes y bydde Duw wedi dewis anfon Iesu Grist i'r byd wedi bod yn y flwyddyn yma, beth fydde ymateb y bobl i enedigaeth yr Iesu? Mi fydde yna bentwr o arweinyddion gwledydd allan am ei waed. Mwy nag Herod, mi fydde yna tua 15 Herod, arweinwyr gwledydd, pob un allan am ei waed. Ymhlith, a siwr o fod, chi'n meddwl am y cenhedloedd ac am arweinyddion heddi, yn pleidleisio dros anfon y bomiau yma ar y gwledydd tramor, mi fydde yna bleidlais, ond i fydde yna heddi siwr o fod. Petai'r Iesu yn cael ei eni y dolyg yma, mi fydde yna bleidlais gan yr arweinyddion a ydyn ni'n mynd i fynd allan a dinistrio y baban yma. Un perffaith. Ac byswn ni'n licio gwybod beth fyddai'ch barn chi am hynny, byswn ni'n tybio i ni weddol sicr o hyn. Gymaint yw'r casineb tuag at y pur, mi fydde yna sawl arweinydd, mwyafrif siwr o fod yn ei calonau. Pan maen nhw'n clywed yr efengil, mae yna rhyw atgasedd tuag ato. Ac felly mae e'n rhyfedd o beth yn diwe, un perffaith yn enyn y fath gasineb. Wel, wrth i ni feddwl, sut dderbyniad fydde'r Iesu'n cael, petai'n cael ei eni dolyg yma, ac i ni feddwl am y geiriau ni'n canu nawr. Wel, gen i eistedd i ganu hon, 17.
Mae'r ail darlleniad o Efengelig ac adnod 8 hyd at adnod 21. Lyc pennod 2 a dechrau yn yr 8fed adnod. Ac yr oedd yn y wlad honno fugeiliad yn aros yn y maes ac yn gwyliad ei praidd liw nos. A gwele angel yr arglwydd a safodd gerllaw iddynt, a gogoniant yr arglwydd a ddisgleirioedd o'i hamgylch, ac ofni yn ddir fawr a wneithant. A'r angel a ddywedodd wrthynt, nac ofnwch, canis wele ar wyf fi y mynegu i chwi newyddion da o lawenydd mawr, ar hwn a fydd i'r holl bobl. Canis ganwyd i chi heddiw geidwad yn Ninas Dafydd, ar hwn yw Grist yr arglwydd. A hyn fydd arwydd i chwi a gewch y dyn bach wedi rwymo mewn cadachau a'i ddodi yn y preseb. Ac yn ddisymwyth yr roedd gyda'r angel liaws o linefol, ymwlianu Duw, ac yn dywedyd, gogoniant yn y gorucha fydd Duw, ac ar y ddaear tangnefedd i ddynion ewyllus da. A bu pan aeth yr yngylion ymaith oddi wrthynt i'r nef, y bugeiliant, hwythau a ddywedasant wrth ei gilydd. Awn hyd Bethlehem, a gwelwn y peth hwn a wneithpwyd, yr hwn a hysbysodd yr arglwydd i ni. A hwy a ddeithant ar frys, ac a gawsant Mair a Joseph, a'r dyn bach yn gorwedd yn y preseb. A phan welsant, hwy a gyhoeddasant y gair a ddywedasid wrthynt am y bachgen hwn. A phawb a'r rhai clywsant a ryfeddasant am ei pethau, a ddywedasid gan y bugeiliaid wrthynt. Eithir Mair a gadwodd y pethau hyn oll, gan ei ystyried yn ei chalon, a'r bugeiliad a ddychwelasant gan ogoneddu ymwlianu Duw, am yr holl bethau a glywsant ac a welsent, fel y dywedasid wrthynt. A phan gyflawnwyd 8 niwyrnod un wedi ar y dyn bach, galwyd ei enw ef Iesu, yr hwn a enwasid gan yr angel cyn ei ymddwyn ef yn y groth. Amen. Bydydd yr arglwydd darlleniad ei air sanctaidd. Gen i ganu Carol Rhif 28. Gobeithio mai dyna'r drefn i chi'n ei weld fyna. Dwi'n gallu gweld y rhifau fyna, felly ni wedi newid yn rown gynnau chydig bach, ond dwi'n credu mai dyna'r trefn. Carol Rhif 28, i noson braf serenog bu cynnwrf yn y nef, y cynllun mawr cyfoethog yn cyrraedd Bethlehem dref. Dychmygwch y cynnwrf ar y noson honno byddai'r Iesu'n cael ei eni. Ei enw oedd yr Iesu unig a nedig Duw, a mae'r yn ei fynwesu yn rhodd i ddynol rhyw. Wel, byddai'n hyfryd petai na rhyw gynnwrf yn digwydd yng Nghymru unwaith eto. Dros 100 mlynedd yn ôl, fi oedd na gynnwrf fawr. Fi oedd yn para tua 200 mlynedd. Os ych chi ddim yn siŵr beth ddigwyddodd, darllenwch llyfrau hanes am Gymru, ac pan yr oedd Duw yn gweithio yn rymus iawn yn dwyn pobl yn ei miloedd i wrando ar air Duw, ac pobl yn beichio crio, pobl yn cyffesu pechodau, ac yna'n dod i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist ac yn derbyn maddeuant pechodau. Ac dyna yw hanes Cymru. Y capeli fel hon yn orlawn dros gannoedd o flynyddoedd. Ond yna, mae yna rhywbeth wedi digwydd. Ond, pwy a wyr, i ni yn credu bod Duw yn holl alluog ac fe allwn ni cael cynnwrf arall. Rhywbeth tebyg i'r cynnwrf fuodd ar y noson arbennig hon. Felly gewn ni, beth ni'n mynd i wneud fan hyn? Sefyll, ni'n credu hon. Sefyll i ganu hon, Carol Rhif 28. Oh
Wel, ni'n mynd i ganu, siwr o fod un o'r fy hoff garolau nesaf. Rhif 26. Mae'r dôn yn hyfryd, mae'n un dawel, felly mae'r rhaid i ni eistedd i ganu hon, dwi'n credu. Ond yn meddwl am yr hyn dwedwn ni ychydig ynghynt, yn meddwl am yr un y bydde allan am waed yr Iesu. Ac yr olygfa tawel efallai, i chi meddwl am yr amgylchiadau anodd lle gafodd yr Iesu eni, ac eto mae'r darlun yma rhywbeth eitha tawel, siair gwynt wrth fyned heibio'r drws, a mair ar ei gwely gwair, wyliau ei babant tlws. Syllai yn ddwys ar ei wyneb llon, gwasgau greawdwr y byd at ei bron, canau ddiddanol gan, a dim yn sôn am cwsg. Ac mae yna rhywbeth tawel amdano fe'n does. Dweud i'r baban cysgu tan y bore iach. Ac yna, yn yr ail bennill, cwsg am dro, cyn daw'r bugeiliaid hyn, a dod i seinio clod wele mae'r doethion syn. Ac yna y darn yma. Ac efallai dyma bydde'r darlun yn yr oes yma. Cwsg cyn daw Herod a'i gledd ar ei glin. Cwsg fe gei ddigon o fod ar ddihun. Cwsg cyn daw'r groes i thran. Cwsg fan wylid bach, cwsg nes daw'r bore iach. Ac i ni meddwl fyna yr cyngor i'r baban i gysgu. Fe gei ddigon o fod ar ddihun. Beth oedd hanes bywyd yr Iesu? Wel, casineb gan y mwyafrif o bobl. Ac yn arbennig gan arweinwyr crefyddol y byd. Prif arweinwyr crefyddol y byd allan am ei waed. Nid Herod yn unig, mi roedd yr Iddewon ei hunan yn ei gasau. Ac eto, does neb erioed wedi ffeindio un gwall, un nam, un pechod, un gair cas, un gair drwg, un gweithred drwg gan yr Iesu. Dim un hanesydd, dim un newyddiadurwr wedi ffeindio baw ar yr Iesu. Neb wedi ffeindio. Ac eto i gyd, yr oedd yr arweinwyr crefyddol allan am ei waed. Rhywbeth tebyg, siwr o fod byddai'n digwydd heddiw. Crefyddau'r byd a rheini sydd yn honni fod yn Gristnogion, mae'r fath gasineb pan maen nhw'n clywed am yr efengil. Maen nhw'n hoffi crefydd crefyddol Cristnogol, ond nid yr efengil, nid yr neges y dath yr Iesu i'w roi. Ac felly, mi fydde arweinwyr crefyddol y byd hefyd allan am ei waed heddi. Wel, gydewch ni feddwl, ble i ni arni? Lle mae'r Iesu yn ein bywydau ni? Ac beth yw ein ymdeimlad ni tuag ato? Ac pa neges i ni'n roed i'r Iesu heno yma, sydd yn edrych arnom nawr, sy'n cwestiwn am hynny, os yw'r Iesu yn dduw, yna mae yn ein plith ni heno yma. Ac felly, sut mae'r Iesu'n edrych ar bob yr un ohonom ni o ran beth yw ein teimladau ni tuag ato ef? A dyn ni ymhlith y rhai hynny fydde allan am ei groeshoelio fe, neu a fydde ni un o'r rhain fydde am ei fynwesu fe. Wel, gadewch i ni ganu hon, Carol rhif 26 yn eistedd i ganu hon.
Mae gan i Carol rhif 19. Mae'r nos yn ddi a gwynt nid oes sy'n seren sy'n y nef, a'n unau'n croesi maes a bryn i'r fan y gorwedd ef, holl obaith dyn i'w ef. Mae'r carolau yma yn gorddweud hi'n dydyn nhw. Maen nhw'n mynd dros ben llestri. Dyna be fydd yr byd yn ei ddweud. Ond y maen nhw'n gorddweud, achos gallwch chi ddim dweud yn ormod am unrhyw beth o'r neges gen i'r Iesu. Mae'n dweud holl obaith dyn i'w ef. Mae'n golygu, does dim gobaith mwy na yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly mae gwleidyddion yn chwilota am ryw atebion i broblemau'r byd, a does dim un ohonyn nhw wedi mynd i weld beth yw neges yr Efengil a Iesu Grist. Ac eto gyd, holl obaith dyn yw Iesu Grist. Ond dyma beth i ni'n canu heno yma. Wel, gadewch ni sefyll i ganu hon, Carol rhif 19. Hoffwn i ddod â neges byr. Dwi'n gwybod pa mor fyr, gen i weld sydd eithi, ond dwi'n byth yn hir iawn. Dwi'n ddim mor hir a oedfaon cyffredin, felly byddwn ni'n ceisio cadw i'n weddol fyr, ond gen i weld. Wythnos diwetha, dwi'n trio cofio i fe, wythnos diwetha oedd e. Ges i wahoddiad i fynd i bregethu yn Lloegr, ymhell i ffwrdd. Mae'n lle o'r enw Wattisham. Ac yn ôl pob sôn, cyfaill i ni yn gwrando ar y radio rhyw noson, nos lun neu rhywbeth, ac methu cysgu ac yn gwrando ar y radio ac yn dweud y lle oera ym Mhrydain nos Sul honna, sef wythnos i nos Sul diwetha, oedd Wattisham. Ych chi roed i clywed am Wattisham? Na, siwr o fod ddim. Mae'n lle bach yng nghanol nunlle. A credwch i fi, yr oedd yn oer, achos pan ydawon i'r capel, yn hwyr nos Sul,
doeddwn ni ddim yn gallu symud achos yr oedd y car wedi rhewi yn gorn. Ac felly roeddwn ni yn goffod aros amser cyn gallu dechrau. Ond ta beth, dyna ble roeddwn ni am y penwythnos ac o'n i'n pregethu ar y nos Wener hefyd, felly ath Helen a fi am benwythnos bach i ffwrdd i cael mwynhau bod gyda'r pobl hyfryd iawn yno, ac yna cael disadwn i ni'n hunan. Ac felly, dwi ddim eisiau brifo teimladau unrhyw un, ond fe eithon ni i Gaer Grawnt. Ac mae yna ddoi achlysur i ni wedi bod i Gaer Grawnt, ac ar yr achlysur cyntaf, roedd hi'n arllwys gyda glaw yn chwythu gwynt a methon ni barcio. A cerdded tua hanner awr, ac ar ôl gweld y lle, o'n i ddim yn meddwl rhyw lawer, achos o'n i mor oer, oedd y plant wedi blino, ac o'n i'n meddwl, wel, ai beth nôl to. Wel, oedd hi'n ddwrnod braf, ond yn oer, ac meddylion ni, fe ewn ni, does dim plant da ni nawr i gwyno am y wac, does dim un plentyn da ni gwyno am y tywydd, felly allwn ni fynd. Ac fe eithon ni mewn i Gaer Grawnt, o'n i wedi cael cyngor ynglyn â'r parcio, ond o'n i'n meddwl, fe ewn ni mewn i Gaer Grawnt, ac felly dyna be wnaethon ni gyrru mewn i Gaer Grawnt, ac fe eithon ni i'r maes parcio. Ac eithon ni troi mewn i'r maes parcio yma, ac falle'n gwylltio'r pobl tu ôl i mi, penderfynu edryches i ar yr arwydd yn dweud faint oedd yn costio i barcio yn y maes parcio, droion ni rownd, yng nghanol yr hes o geir yn mynd i fewn. Troi nôl, a mynd, a siwr o fod o'na lot o bobl yn gweiddi pob math o bethau atai, ond o'n i'n anwybyddu'r cyfan. O'n i ddim yn mynd i dalu gymaint yna i barcio yng Nghaer Grawnt. Felly ffwrdd ni i'r maes parcio arall. Ac felly mewn o'n i, Google i ffeindio fe, a dyma fe, i atgoffa fi o'r prysau. Dyma beth oedd e, 2 awr, 5 punt a 10 ceiniog. 2 awr, ar ein unig diwrnod i ffwrdd, gwyliau, ni'n meddwl, 2 awr yng Nghaer Grawnt, 5 punt i barcio. 2 awr, 7 punt, 60 ceiniog. 4 awr, 11 punt, 70 ceiniog. A grandwch ar hwn. 5 awr, 20 punt a 50 ceiniog. Wel, na i ddim dweud gormod, ond edryches i ar siwr o fod am 4 awr yn edrych ar hwn a meddwl, be ni'n mynd i wneud? Sdim amser cael paned heb sôn am unrhyw beth arall. O'n i'n meddwl, sut ni'n mynd i fynd o gwmpas? O'n i'n gwybod beth o'n i'n mynd i weld. O'n i'n mynd i weld y siopau. Felly benderfynon ni, na ni anelu am y 2 awr, a gobeithio ni ddim dros y 2 awr, achos o'na 4 punt o wahaniaeth rhwng 2 awr a 2 awr a munud. So chi'n mynd i 2 awr a munud, oedd yn mynd yn 11 punt 70. Ac o'n i ddim yn teimlo fel wneud hynny. So, o'n i wedi upsetio'n llwyr gyda Caer Grawnt am yr ail dro. Ond, dyna ni mynd rown y siopau, ac tua diwedd ein 2 awr, oedd e tua rhywbeth fel 2 awr a 43 munud a 50 eiliad, tua rown yr amser yna, benderfynon ni mynd i'r siop yma. A eithon ni mewn siop ddillad yma, ac doedd e ddim, oedd e iawn, oedd e mynd i'r siop yn meddwl, a mae'n rhegion i'r teulu, ac siop i'r merched oedd e, so ddim eisiau dy gormod gan bod ellw nes yn y blaen fan hyn, so eisiau sbwylo Nadolig iddi. Ond o'n i ddim yn mewn i edrych ar y dillad. Ac oedd Helen di diflannu, ac dryches i, un o'r pethau cyntaf dwi'n neud i bob siop yw troi'r tag i fyny. Jyst i checio ar y prysiau, i ddweud wrth Helen, pidwch twtio dim byd. Pidwch cyffwrdd, neu beth bynnag. Na, mae'n iawn cyffwrdd, mae'n iawn. Wel, es i mewn, ar un o'r siwmperi cyntaf, na i ddisgrifio siwmper i chi cyntaf, roedd e'n ddiflas, roedd e'n lwyd. Sori, os oes i'n gwisgo llwyd fan hyn, ond oedd e'n lwyd diflas. Oedd na batrwm dinod, ac oedd e'n dod i'r tua'r canol. Doedd dim lot o swmp iddo fe. Doedd e ddim un o'r ein i gadw chi'n dwy, mae'r nosweithiau oer, geiafol, dim i felly, oedd e'n siwmper, a byddwn ni ddim wedi prynu fe, os byddwn rhywun wedi gofyn i fi, ti eisiau prynu hwnna i rywun, byddwn ni wedi dweud na, beth rhywun wedi rhoi fi, byddwn ni wedi dweud na, dwi ddim yn licio fe, dwi ddim yn werth, byddwn ni ddim yn rhoi 10 punt, falle 15, ond gael ei ddweud, oedd chi dyma beth oedd yn dweud ar y tag. Roedd y digid 1 yna, roedd y digid 9 yna, ac roedd y digid 8 yna.
Nawr, mae fy llygad i wedi dechrau dirywio'n ddiweddar, a mae rai fi wisgo sbectol, dwi'n gallu gweld eich gwynebau chi'n glir iawn, ond os bys ni'n gwisgo sbectol i weld eich gwynebau chi, byddwn ni ddim yn gallu gweld y nodiadau fan hyn, ac yn ôl fel tegydd, dyna beth sy'n digwydd wrth i chi fynd dros rhyw oedran arbennig. Felly, dwi ddim yn, does gen i ddim y sbectol clyfar yna sy'n rhoi y ddoi i chi. Felly, o'n i'n edrych ar hwn, ac o'n i'n trio meddwl, oeddi hwn yn iawn, o'n i'n chwilio am y pwynt degol. 1.98. Dim yn Caergrawnt. Dydyn nhw, pobl yn Lloegr yn Caergrawnt, dim yn gwerthu peth am 1.98 yn ymwneud. 19.80 ceiniog, oedd hwnna'n ddrud, o'n i'n meddwl, 19 pint am hwn. A ni'n methu gweld y pwynt degol, nes i alw Helen draw, sy'n edrych ar hwn. O, di hwnna ni dechrau chwerthu nawr. A lot o bobl crand yn y siop. A dim pwynt degol. 198. 198 pint am siwmper. O'n i'n meddwl camgymeriad fan hyn, so galwes i'r boi bach yma. Dyn bach sy'n gweithio yn y siop, oedd eisiau fod 18 mlwydd oed a jyst allan o'r ysgol, ac o'n i'n teimlo drosto fe, achos nes i ofyn iddo fe, beth yw pris y siwmper yma? £198. Ys i, beth? Yn Gymra'n Saesneg, dweud ys i wrth gwrs. Beth? 198? A rai fi ddweud, pam? A byddwch chi ddim yn credu'r ateb. I don't know. It was made in England. Wel, o'n i ddim yn sylweddoli bod unrhyw beth sy'n cael ei wneud yn Lloegr yn cyfiawnhau 198 am siwmper llwyd. Wel, chwerthynes i, o'n i ddim eisiau bod yn hellyg, ond o'n i ddim yn gallu stop o chwerthin. Cerdded allan a methu credu'r peth. 198 am siwmper. Nawr, dwi ddim eisiau, fi'n gwybod mae rhai pobl cyfoethog, dwi'n na ddim yn lot nag yw. Ond i'r mwyafrif o bobl cyffredin, i brynu siwt efallai, bys ni'n cael trafferth 198 am siwt. Ond o leia mae siwt yn rhywbeth sy'n mynd i cael ei wisgo bob dydd Sul yn achos i am 20 mlynedd. A chi'n meddwl, 198, wel, falle bod yn werth e. Ond 198 am siwmper? Odi e werth e? Ac o'n i'n meddwl, wel, boes bach, beth allan ni'n credu'r beth. Ac o beth, dechreuais i feddwl wedyn ni am beth sydd yn werthfawr mewn bywyd. A sut mae pobl yn edrych ar beth sydd yn werthfawr. Ac o'n i'n meddwl, beth i chi yn edrych arno yn eich bywyd chi fel rhywbeth. Os fi'n siŵr bydd yn amrywiol atebion i bob un ohonoch chi o beth sydd yn werthfawr yno. Beth i chi wir yn meddwl sy'n mor bwysig a sydd werth y byd i chi. Bod e'n bwysig i chi. Ac byddwn ni'n gobeithio byddwch chi'n dweud bod eich teulu chi yn werth y byd. Mae hwnna'n rhywbeth werthfawr. Yn efallai iechyd. Falle bod hwnna'n werthfawr. Ond nid yw iechyd yn werthfawr. Ac felly mae'r pethau, dyna'r atebion cyffredin. Dyna'r atebion fydde pob un yn dweud, wel, yn werthfawr i fi yw fy nheulu, yw fy iechyd. Wedyn bydde'r rhai yn dweud, wel, bydde swydd dda'n eitha gwerthfawr, a dyn os chi'n colli'r swydd, byddech chi yn bryderus ac yn ddigalon, felly mae'r swydd yn werthfawr, arian yn werthfawr, lot o bethau felly. Ond chi'n gwybod beth, mae pob un o'r pethau hynny, mor werthfawr yw nhw, yn dymhorol. A o tymhorol, beth dwi'n golygu yw, maen nhw gyd yn mynd i ddod i ben. Mae'ch iechyd chi ar ryw bwynt yn mynd i bylu. Mae'n mynd i. Hyd yn oed os chi yw'r person fwyaf ffit, fwyaf iach, bys yn un tybio, os fyddwch chi'n byw tan bod chi'n gant, o gwmpas y cant, mae eisiau chi dechrau meddwl fe fydd eich iechyd yn dechrau dirywio a mynd. Tymhorol, dros dro yw e. Dyw e ddim yn mynd i bara. Felly mae'n werthfawr, ond yw e mor werthfawr â ni? Iechyd, mor werthfawr? Mae'n werthfawr, ond gydwch chi ni ddweud 100 mlynedd, na gyd. Dwi hanner ffordd i 100 mlynedd. A fedra ddim dweud ble mae'r hanner canrif wedi mynd. Mae di hedfan i ffordd. Felly, a yw e mor werthfawr wedi'r cyfan? Iechyd, teulu, ond nid yw yna'n wir am deulu, fe fydd pob un yn cael ei cymryd i ffwrdd ar ryw bwynt. Gymaint o bethau sydd yn... Dydy arian ddim yn mynd i bara.
Dyw e ddim yn gallu mynd yn bellach na beth i chi'n meddwl. Dwi'n mynd i fynd gyda chi i'r bywyd nesaf. Dyna beth oedd yr eithriaid yn meddwl pan o'n nhw'n claddu eu brenhinoedd. O'n nhw'n rhoi yr arian a'r air mewn. Ac ble mae e nawr? Ni wedi ffeindio fe, mae'n yr amgueddfa. Dyw e ddim wedi mynd gyda nhw. Dyw e ddim o'r werthfawr â ni. Pan daw bywyd i ben, mae'r arian yn dod i ben gyda ge. Dyna fe. Y cwestiwn yw, a ydyn ni yn dod i ben pan ni'n marw? Nawr, beth dwi eisiau gofyn yw, beth sydd yn werthfawr mewn bywyd? Allwch chi feddwl am unrhyw beth sydd ddim yn dymhorol? Poblogrwydd, mae hwnna'n werthfawr i rai pobl, ond dyw e ddim yn mynd i bara. Hyd yn os fyddwch chi'n boblogaidd tan i chi farw, ar ôl i chi farw, dyna fe. Cwestiwn dwi eisiau gofyn, a oes yna rhywbeth mwy gwerthfawr na'r pethau chi'n edrych arno sydd yn werthfawr? Ac yr ateb syml i hynny yw, oes, mae yna rhywbeth, ac mae'r Beibl yn dweud hynny. Ond mae'r mwyafrif heddi methu gweld gwerth yr hyn dwi'n mynd i sôn wrthoch chi. Mae'r byd heddi, fel fi yn mynd i'r siwmper, falle bod y siwmper i fod yn deg i'r siop yng Nghaergrawnt ac i'r bachgen bach oedd yn dweud wrthai, falle bod yn werth 198 pint i rywun. Falle, dwi ddim yn gwybod, falle bod rhyw frenhines wedi gwisgo yn rhywbeth, ond nhw'n mynd i dweud wrthai, falle felly, dwi gweld i werth e. Ac mae'r mwyafrif o bobl y byd methu gweld gwerth yn yr hyn y mae'r Beibl yn dweud yw'r peth mwyaf gwerthfawr. Sef yr arglwydd Iesu Grist. Ac falle byddwch chi'n meddwl, wel, iawn, mae'n stori bach neis, so beth sydd mor arbennig am y peth? Chymod, yr adeg yma o'r flwyddyn, i ni'n canu amdano, dydyn ni? Mae pobl sydd ddim yn credu mewn Duw yn canu y carolau. Mae pobl sydd byth yn mynd i gapel yn canu'r carolau ac yma nhw yn dweud yn anfon ei fab i'r byd a ma'n feddwl beth yw eich nhw'n credu mewn Duw, ond mae'n go iawn dydyn nhw Dduw, ydych chi'n credu bod e wedi Iesu Grist? Hanes yw e. Achos os ych chi'n credu fod hynny yn hanes, oes na rhywbeth mwy gwerthfawr na bod Duw, yr un sydd wedi gwneud yr holl fyd yma, wedi anfon mab i'r byd yma. Does dim byd mwy rhyfeddol nag oes. Creawdwr y byd yn dod i'r byd. Y cwestiwn yw, ydych chi'n credu bod hyn wedi digwydd? Ond nid oes na berygl. Mae dim ond meddwl am enedigeth yr Iesu ar lefel stori'r plant. Chi'n bod yn yr ysgolion ni'n cael plant bach a mae'n hyfryd i weld nhw'n actio hanes y geni. Mae'n rhyfeddol bod nhw dal i actio hanes y geni i feddwl y fath wlad i ni'n byw ynddi. Ond y peryg gyda hynny yw bod ni'n meddwl am stori'r geni fel stori'r geni ac nid fel ffaith y geni. Ac dydyn ni ddim yn meddwl am y digwyddiad rhyfeddol hynny bod Duw yno, ei fod e'n Dduw, yr un a anwyd ei fod e wedi creu y byd. Mae nid stori fach i blant bach yw e. Mae hon yn stori dylen ni fod yn i gyhoeddi i arweinyddion ein gwlad ni ac i bob un. Pob un. Ond chi'n gwybod beth sydd yn ychwanegu at gwerth yr Iesu, bod pobl ddim yn gweld e, bod nhw ddim yn gallu gweld y gwerth, nid yn unig bod Duw sydd wedi creu y byd wedi dod lawr un plith, bod yr Iesu wedi cael ei eni, beth sydd yn gwneud e'n fwy o ryfeddod yw pam y dath e, yr rheswm y dath e. Mae'n ddigon ryfeddol iddo ddod. Ond pam? Chi'n gwybod pam dath e, gewch chi feddwl am eiliad, pam dath Iesu Grist i'r byd? Mae rhai yn dweud bod wedi dod i fod yn esiampl i ni. Wel, mae hwnna'n iawn, ond dwi ddim o lot o werth i ni, achos does dim un ohono ni'n gallu copio'r esiampl yna, achos roedd e'n berffaith. Ond nid dyna pam dath e. Nid i ni gopio fe, dim yn gyntaf o leia. Nid copio'r Iesu yw pwrpas yr Iesu'n dod. Dwi erioed wedi dweud y fath beth. Dwi Iesu Grist erioed wedi dweud, dwi wedi dod i'r byd i chi gopio ffordd dwi'n byw. Nath e ddim dweud hynny. Ar ôl y rheswm iddo ddod, mae'n dweud i chi fyw fel yr Iesu, ac i geisio byw fel yr Iesu, ond nid yna oedd y prif bwrpas.
Y prif reswm iddo ddod oedd oherwydd bod yna broblem. A'r broblem oedd pechod. Ac os ych chi'n darllen ar ddechrau'r Beibl, eitha dweud oeddech chi am hanes cwymp y byd. Ac mae'r hanes yn Genesis yn ddisgrifiad perffaith o bob un cenhedlaeth sydd wedi bod yn hanes y byd. Bob un rhyfel byd sydd wedi bod, a be bynnag sy'n mynd i ddod o ganlyniadau penderfyniad y Llywodraeth bore yma, neu heno, neu neithiwr, beth bynnag fydd yn dod o ganlyniadau y digwyddiad yna, i ni'n meddwl am y broblem yma, i ni'n meddwl am yr hyn mae Genesis yn dweud, mae'r disgrifiad o beth sydd yn digwydd yn y byd yno yn Genesis. Fe ddath pechod i'r byd. Fe ddath pechod, fe cwympodd dyn. Ac nid yn unig bod e wedi dinistrio'r byd, bod be mae byd fel mae e. Dyna pam i ni'n cwyrla. Dyna pam i ni'n hunanol. Dyna pam yna broblemau yn ein teuluoedd ni. Dyna pam yna broblemau yn ein cartrefi. Dyna pam yna broblemau yn ein hysgolion ni, yn ein gweithfeydd ni. Dyna pam yna broblemau unrhyw le. Bob man. Enwch unrhyw le lle nad oes yna broblem. Does dim. O'n i'n dweud ychydig bach nôl yn edrych ar y glob yn yr ysgol. Mae'r glob yn pob dosbarth. Ac ambell waith dwi'n stopio ac yn edrych o gwmpas, ac oedd un diwrnod o'n i'n edrych ar y glob, a trias i edrych ar bob un gwlad yn meddwl, oes na lle allech chi dweud does dim pechod? O'n i'n methu ffeindio dim un. Dim un gwlad, dim un pentref, dim un llwyth, dim un tref, yr oedd pob un yn llawn problemau. Diri. Ac mae'r Beibl yn dweud fod pechod yn rhwystro dyn rhag cael cymdeithas a Duw. Dyna be mae Genesis yn dweud. Fe ddath pechod, ac oherwydd pechod, dydy dyn bellach ddim yn adnabod Duw. Dwi ddim yn gwybod pwy yw Duw. Ond be mae dyn yn ceisio wneud felly yw ceisio, mae'n gwybod bod na Dduw achos y ffordd mae Duw wedi'n creu ni. Felly mae pob un dyn yn y byd yma yn gwybod tu fewn bod na Dduw. Mae'n gwybod, mae'n rhaid bod na Dduw, hyd yn oed ar anffyddwyr, y rhai sydd ddim yn credu mewn Duw. Maen nhw'n gwybod bod na rhywbeth, ond maen nhw'n trio rhedeg i ffwrdd ohono fe. A maen nhw'n trio gwadu'r peth, ac yna maen nhw'n dod yn anffyddwyr. Ond mae'r mwyafrif o'r byd yn credu bod na Dduw. Ond y broblem yw, maen nhw wedi creu ei Duw ei hun. Achos pechod, dydyn nhw ddim yn gallu gweld Duw. Mae pechod yn rhwystro ni rhag gweld Duw. Ac felly dydy dyn ddim yn deall dim byd am Dduw. Dwi'n yn deall Duw. Dwi'n gwybod pwy yw e. Felly mae'n creu ei dduwiau ei hun. Dyna beth mae'r Beibl yn dweud. Ni all dim byd pechadurus fynd i'r nefoedd. Na, mae hwnna'n broblem fawr i bob un, achos ni gyd yn mynd i farw. Ac felly, be mae'n dweud yw, os i ni'n bechaduriad, a mae'r Beibl yn dweud fod pob un yn bechaduriad, does dim mynedfa i neb i'r nef. Colledigaeth, felly, yw'r neges. A dyna yw'r neges y Beibl. Ond dyna pam dath Iesu Grist. Ac mae'n adnod yn Matthew 1, adnod 21, a dyma beth sy'n gwneud Iesu Grist y person mwyaf gwerthfawr fuodd erioed. Nid yn unig achos fe yw Duw, mae hwnna'n un reswm. Dyma i chi pam, a hi a esgor ar fab, a thi a elwi ei enw ef Iesu, o blegyd, e fe a wared ei bobl oddi wrth ei pechodau. Allwch chi feddwl am rhywbeth mwy rhyfeddol yna, o blegyd e fe a wared ei bobl oddi wrth ei pechodau. Y broblem fwyaf ar y ddeiar yw pechod, ac mae'r Iesu wedi dod i faddau eich pechod chi. Dyna pam dath e. Fe dath e i wared ni o'n pechod ni. Mae e'n golchi'n pechod ni'n lan. A oes na rhywbeth mwy rhyfeddol na maddeuant pechodau. Meddyliwch am y pechodau chi wedi ei wneud, ei ddweud a'i feddwl, ac meddyliwch i gael y sicrwydd fod Duw wedi maddau'r cyfan. Wel, mae hwnna'n well rhodd nag unrhyw arian gellwch chi gael ar y ddeiar. I gael yr heddwch wrth fynd i gysgu yn y nos fod eich pechodau wedi faddau. Mae'n cymryd ein llygredd i ffwrdd. Mae'n galluogi mynediad i'r nef. Gwybod beth sy'n rhyfeddol? Mae'r rhodd yma, be mae Iesu Grist yn dweud yw, fe ddes i'r byd i cael fy ngeni mwyn i chi cael maddeuant. Ac mae'r maddeuant pan dwi yn eich maddau chi, dwi'n pawb sy'n cael maddeuant.
Ond pan mae yn maddau chi, pan I chi'n gwybod bod maddau chi, mae'r maddeuant yn para am dragwyddoldeb. Dyna be mae'r Beibl yn ei ddweud. Felly dyw ddim yn stopio, ddim yn gorffen ar ôl ni farw. Mae'n iechyd ni yn, mae'n teuluoedd ni, mae'n cyfeillio ni, mae'n hariad ni, mae'n poblogrwydd ni, mae'n swyddi ni. Pan I ni'n marw, mae popeth felly'n dod I ben, ond mae'r enaid yn mynd ymlaen. Ond beth yma'r rhodd yma, y rhodd yma'r Iesu'n ei rhoi I ni, yw maddeuant pechodau sydd yn para hyd tragwyddoldeb. Dyna pa mor werthfawr yw. Mae'r rhodd yma yw'r peth mwyaf gwerthfawr fuodd erioed. Ac mae'n dweud wrthyn ni yn y Beibl, sut? Mae'n ddigon rwy dweud, fe ddath Iesu Grist a fe gafodd ei eni. Wel, dim dyna yw'r neges yr Efengil. Mae neges yr Efengil yn bellach ymlaen. Rhaid oedd iddo fe cael ei eni mwyn iddo fe wneud beth oedd yn neud nes ymlaen. Sut y mae yn maddau pechod? Dyna'r cwestiwn. Dyw ddim yn dweud, fel mae rhai yn dweud mewn capeli, fod Dyw yn maddau pawb. Sa'n credu fyddwch chi eisiau hynny pan chi'n gweld pobl sydd yn lladd pobl rhywsut. Byddwch chi'n dweud, dwi ddim eisiau Dyw I faddau nhw. Ond eto gyd, mae ei dysgeidiad nhw'n dweud, mae Dyw yn maddau pawb. Dydy Dyw ddim yn maddau pawb. Dydy'r Beibl ddim yn dweud hynny. Dyw ddim yn maddau pawb. Ond mae'n maddau rhai. Ond sut mae'n maddau? Ond mae'n maddau achos yn 1:41 mae'n dweud hyn, gan wybod nad a phethau llygredig megis arian neu air eich prynwyd oddi wrth eich ofer y marweddiad, yr hwn a gawswch drwy draddodiad y tadau, a mae'n dweud hyn, mae'n dweud, gan wybod nid gyda pethau sydd yn llygredig, arian y gair, nid gyda'r pethau hynny y mae'r Iesu wedi'ch prynu chi, wedi'ch gwaredu chi, Dyna sut. Dyma chi'r cyswll gen i'r Iesu ar groes. O Fethlehem, yr holl ffordd I Galfaria. Ac mae'r groes yw beth ddigwyddodd, dyma pam y dath Iesu Grist. Dyma beth sy'n neud yr enedigaeth yn rhyfeddol, cwsg cyndaw Herod a'i gledd yn ei law. Dyna beth nath Herod a'i gledd, oedd am ei waed, roedd yr Iddewon am ei waed. Ond fe ddath Iesu Grist dod i'r groes. Beth ddigwyddodd ar y groes? Yna fuodd dyn croeshoelio'r Iesu, ond fwy na hynny, mae e'n gynllun Dyw. Fe nath Dyw y tad ei hun. Na tad yr Iesu, Dyw y tad, croeshoelio'r mab. Fe nath e tywallt ei ddigofaint. Fe nath e roed ei gosb ar ei fab am ein pechod ni. Dyna'r neges Iesu Grist. Dyw yn cosbi Iesu Grist am ein pechod ni. Mae e'n rodd rhyfeddol, mae e'n rodd gwerthfawr bod Iesu Grist wedi cymryd yr holl gosb yn ein lle ni. Nid holl gosb y byd I gyd, holl gosb ei bobl. Nid y byd I gyd. Dy'r Beibl ddim yn dweud hynny. Mae rhaid I orffen ofyn cwestiwn I chi. Mae'n adnod yn Matthew 1, adnod 23, jyst cyn yr adnod nes I ddarllen gynnau am yr ffaith bod Iesu Grist wedi dod I wared ei bobl oddi wrth eu pechodau. Jyst ar ôl hynny, mae'r adnod yma'n dweud, wele, morwy na fydd feichiog ac esgor ar fab, a hwy a alwant ei enw ef Emmanuel, yr hyn o'i gyfieithu yw Dyw gyda ni. Pan ddath Iesu Grist i'r byd, fe ddath Dyw i'r byd. Ond y cwestiwn dwi eisiau gadael gyda chi nawr yw hyn. A yw Dyw gyda chi? A ydych chi'n gallu dweud bod chi wedi profi bod Dyw gyda chi? Achos dyna yw'r neges Iesu Grist. A yw e gyda chi? A ydych chi'n gallu dweud bod chi wedi derbyn Crist yn waredwr I chi? Chi'n canu amdano fe fel gwaredwr, ond a yw e wedi'ch gwaredu chi? A yw e wedi'ch achub chi? Felly gai ofyn I chi o beth mae wedi'ch achub chi? O bechod ac o golledigaeth. Wel, chi'n gwybod beth y cyngor I ni roed I chi yw hyn. Yw y byddwch chi yn dod at Grist, y dewch chi ato, a chyffesu eich pechod, a chredu ynddo. Dyna beth mae'n dweud, pob un a ddaw at Iesu Grist, a chyffesu ei pechod,
Ac gofyn iddo fe, o Dduw, maddeuaf ym mhechod i, y mae e wedi addo fe fyddai maddau pob un sydd yn gofyn. Dyna be mae'r Beibl yn ei ddweud. Mae yna weddi o ni'n dysgu'r plant i weddio bob nos. O Dduw graslon, agor llygaid fe enaid i weld fy angen am Grist. Gweddio bydde Duw yn agor llygaid eich enaid i weld eich angen am Grist. Chybod, roedd angen i fi agor fy llygaid i weld gwerth y siwmper. A hyd heddiw fedrai ddim gweld gwerth yn y siwmper. Ond fedrai weld gwerth yn yr Iesu, yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae e tu hwnt i bob un tlws sydd ar y ddaear, mae e'n fwy gwerthfawr nag unrhyw un. Felly beth am i chi newid y weddi honno? O Dduw graslon, agor llygaid fenaid i weld pa mor werthfawr yw Crist. Ei fod e wedi maddau fy mhechod i. Fe allwch chi cael y sicrwydd eich bod chi yn un, gellir dweud Emmanuel, Duw gyda fi. Fe allwch chi cael y sicrwydd hynny. Ond yr unig ffordd o gael hynny yw i ddod at Grist ac i ofyn iddo fe trwy weddi, iddo fe faddau'r cyfan, i'ch golchi chi'n lan, ac i roi ffydd i chi gredu, ac i ymddiried a phwyso arno fe. Ac yna, chi'n bod yn yr eiliad yna, mae yna wyrth yn digwydd, mae yn rhoi yr hodd i chi gredu, ac mae'r baich yn syrthio i ffwrdd. Ac mae'r sicrwydd yn cael ei rhoi i chi, eich bod yn blentyn iddo fe. Wel, chi'n bod yn ystod y cyfnod yn y Dolig yma, beth am i chi ofyn y cwestiwn hynny'n aml? Pa mor werthfawr yw'r gwir neges yn y Dolig? Pa mor werthfawr yw Crist i chi? Ac os ych chi'n dweud ei fod yn werthfawr, gofynnwch eich hunan pam ei fod yn werthfawr. Os dyma pam ei'n werthfawr, mae popeth dwi wedi dweud heddi, nid fi sy'n dweud e, y Beibl sy'n ei ddweud e, nad yw arweinwyr Dwthoch chi, os newch chi fyw yn dda, fe ewch i'r nefoedd. Ewch i'r nefoedd. Mae'n bwysig byw yn dda, mae'n bwysig helpu'r tlodion, mae'n bwysig gwneud hynny gyd, ond nid dyna neges Iesu Grist. Neges Iesu Grist yw hyn, maddeuant pechodau. Ac ar ôl y maddeuant pechodau, be mae Crist yn dweud wedyn ni, nawr dwi eisiau chi fyw clod i fi. Nawr dwi eisiau chi fyw a gweithredoedd da. Mae eisiau cael yr order, y drefn yn iawn does. Mae eisiau gwneud hynny. Wel, gobeithio'r Nadolig yma, byddwch chi yn gweld pethau gwerthfawr. Chi'n bod mae presantau'n werthfawr, maen nhw'n hyfryd. Dwi'n mwynhau, peidiwch y peth teimlo dydw i ddim eisiau anreg. Dwi'n mwynhau pob anreg allwch chi roed i fi. Felly dderbyniau unrhyw anreg. Dwi'n mwynhau anregion, dwi'n mwynhau'r twrci, dwi'n mwynhau'r tatws. Dwi'n mynd deall pobl sydd yn mwynhau'r pethau yna. Dwi'n mwynhau ei gyd. Mae'r Nadolig yn amser hyfryd. Pob ran ohono fe. Ond yr rhan mwyaf gwerthfawr yw'r ffaith bod Iesu Grist wedi dod i faddau pechodau a gallu rhoi sicrwydd eich bod chi'n mynd i'r nefoedd. Wel, ni'n mynd i orffen drwy ganu Carol rhif 15. Ar ôl i ni ganu hon a gweddio, fe yna groeso chi ddod i ymuno gyda ni am luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Ond Carol rhif 15, heddiw llawen ychwn. Chymod, pan i chi'n dod at Grist, mae yna lawenydd yn cael ei rhoi i chi. Heddiw llawen ychwn, na foed neb yn drist, mewn carolau seiniwn foliant Iesu Grist. Dyma ddydd ei eni, heddiw daeth i'n byd, teilwng ydyw moli uwch ei isel gryd. Wel, os yw Iesu Grist, yw wedi dod o'r nefoedd i'r ddaear, yna fe ddylen ni foli a canu ei faliant a'i glod iddo fe, mwy nag unrhyw beth arall. Wel, gadewch i ni ganu rhif 15.